nami mamuka sen bonan yari nami sahatu pangulian nami namar hamarangi asa hutamu hami nasida baima musikna naho partusi. Paso pardong saripeon pohapun nami boru do pana pami doli di bagasan paso itu hatta do hita maramoti ya kaulat tasiganu pare arani tok tok nolate itu hatta di tikiona bang baru di naroha mi salu hula muna di nama ragam marga nami siap bonani hari saat hula macai kami martanyang tu di batas saya dongani tadi kaulat tasiganu pare lumbu menang di bawah punami di nama rosodong parsaripeon siap juru tu hatta kena boru nami madom mulai hati betul hati. Tanya tu nama dokon firma boki bahu bal persalongan firma tong tu di muna salu na juma nama kapamuan. So kani bang baru na boy bahasa tami hatani boras firma bokai. Buah bang baru adong dopir holis akang baru nami satu yang Taringot di boras firna pinabuan ni raja ina kitu hami asado honor nami mahatani nama tua firma boki bahul persalongan firma tu dini raja ni hami raja di boru muna saya julu mana ngakapamuan sahat solu tinogu tu bortean tigaras nunga sahat tu hata kami hata ni boras pirna pinasahan raja itu kami lele kita mangulu gabian huhut mahoras-horas amang raja nami hamudo manonahut tu kami raja ni borumuna manat mardongat tubuh sebab marhula-hula
elek marburu alanunga sahat rajai di tongan ya laman nami ikut jumulur kami marsoba tu adopan di rajai songoni ma elek nami tu hamu hula-hula nami salhuna amang permusik nami asa husob bahami raja ni hula-hula nami mamukasian bonan yari nami sahat tu pangulion nami na barkahamarangi bae majar hopar tu sibah bagabain ado kusobahok kami nakin tang sudut pulung sosako palia tang sudat sobani uhum molo pabainan sosadia alani di hamu martangnya kamu tu ambata debata asang giat di lam ditabai kami akapasu-pasuna asaboy lam umuli udengan pasaton nami tu hamu salu hula-hula nami songoni masya kami raja nami nang pasaton silas ni roha mahami tu baru nami dok tu hele nami soalnya untuk karena baru nami maulate ban na dengat tu sih bain Yang Tuhan
na pernina boru nami saluna keluarga besar si jabat. Las marohamu mulut ngusongoni penabui hupasat tami. Ulahan nami madok totong dihamu asalas rohamu diharoro nami aka hula-hula muna. Mulut ngusongoni peno yang torop na dison aka situasi do nama baen. Alayang gotang yang nami tu hamu saluhuna totong do asa totok kamu dibagasa kai pasulas ni roha di rumah tangga dohot di aka perkerejuan ate saute si dohonon nami tu hamuna hatani opung masaluhu noni Gabi. jangan cari kekurangan di dalam rumah tangga, cari kelebihan masing-masing. Lului kelebihan nih baru tabunan, lului itu kelebihan nih si jabaton. Ido asa denggar rumah tangga muna, holani ido pesas janau. Matutu. Nang ilului kekurangan, asal dicari kelebihan itu pasti keluarga sakinah dan berbahagia. Soalnya masih kami saluna las marohamuna, molotung na hola durung-durung penabawa pasatami. Ulahan nami madok titin latinopa golang-golang pangarahuna. Molot ku songoni bena boh kami durung muna tu gereja amat tadi bata mana manggoki pasu-pasuna. Kami basawan hata nama dua borta nama hal tomaniaga di robian. Horas matutu hami nama jalo asima rohani Tuhan. Sai tuga dana nama dihamu hula-hula nami dapat sahaton nama ngaliat. Songoni masyak kami mardongan mauliate. Tio nabi tu panguhatan. Badda mama godang si tio laus padomu ma tu godak kasahatan.